Posa jadaba tukupasirani Zimene wayankula Bon Kalindo Lero pa 22 Oktoba 2024. Pacha Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limeneli lotchedwa Malawi First limene limayankhulira anthu amene alibe kuthekera kapena kuti ali ndi kuthekera koma kuti akayankhula mawu awo sangamveke. Ndi Bon Kalindo amayankhulira anthu ngati amenewa. Ife pano timakukupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo, zimene iyeyo akukhulupirira kuti ndi zona, zimene iyeyo ali nazo maumboni, zimene iyeyo akuona ngati zinthu zili choncho. So lero lino pa 22 Oktoba tabweranso ndi kuyankhula kwa Bon Kalindo ndipo ayankhula. Ambiri tikamakuuzani kunena kuti zisankho za 2025 zizaberedwa, ambiri simmakhulupirira. Tikamakuuzani kunena kuti anthu aoni mamafiya ndipo akonzekera akupanga china chilichonse, simmakhulupirira. Tikamakuuzani kunena kuti zayambika zuloli pa 21 imeji ndi chiphimba m'maso, akufuna aphimbe a Malawi m'maso, ambiri simukukhulupirira. Tikamakuuzani kunena kuti kalembera wayambikayi angwayikapo wa NRB ngati zigulumwa kapena ngati zikwangwani, kucholinga kuti anthu akamaona madonors akamapereka ripoti anene kuti a NRB analipompo komanso ameki analipompo, ndipo anthu amalembesa boma machini atachita freeze, ambiri simukukhulupirira. Lero ndikufuna ndikutengereni a Malawi malo amene iniyo simukuwadziwa, ndipo akakhala koyamba ambiri inu kuti mukalowe malo amenewo. Ndipo malo amenewa ndi malo otetezedwa kwambiri, kumene kukumakhala apolisi masana ndi usiku. Ndi malo amene ena simungafike koma ineyo kuzera mu mphamvu zimene ndapasidwa lero tikafikako kumaloko, ndipo a Malawi nonse mukaone ndi maso anu. Ulendo umene utiyenda pa ndege yotchedwa UFO ija kalekale mmango imva ija ndi Patrick Mphaka pa MBC kale lija. Lero ndege ija ilipo, ndipo ndikutengerani a Malawi kumeneko kuti mukaone. Koma chonde amene muli osalimba mtima, amene mmalankhula mukweza, musakwere nawo ndegeyi. Komanso tonse tikuyenera tiseke m'maso, chifukwa amene akuyendesa ndegeyi ndi munthu amene simukuyenera inu kuti mumuone. Mukamuona ndiye kuti ndegeyi igwa. Tiyeni tonse amene takonzeka tiseke m'maso sumano pakali pano, chifukwa ndege imene tikukwera iyi yasala pang'ono kunyamuka. Ndipo ulendo wathu tiyenda malinga ndi kumene inu mukukhala. Kaya mukukhala kuchitipa mungosekera maso, kaya mukukhala kumulanje kunsanje, kaya mukukhala kunkhotakota, kaya mukukhala kuphalombe, sekerani maso, kaya muli ziko lakunja, sekerani maso. Chonde pasapezeke olankhula, ndipo ine ndizilankhula ndi driver wa UFO, chifukwa ndi amene ati akatitengere kumaloko, akationese zing'ang'ang'a zimene zili kumeneko, zing'aning'ani zimene zili kumeneko, zimene a Malawi muti mukhulupirire kuti chisankho cha 2025 ndipo ngati a opposition samala anthu azakhumudwa, chifukwa izi zili ngati mkazi amene sakukufuna ndewe ukumukakamiza kuti umukwatire, koma iye sakukufuna. Ndi zimene twakupanga MCP kafukufuku akuchita kuoneka kuti iwo sakufunidwa, koma apanga zoopsa zimene a Malawi simuzakhulupirira. Ndege ndi imeneyo sepano yamba kulira, aliyese asekere maso. Chonde aliyese asekere maso. Tikunyamuka ndikuthokozeni kuti mwasekera maso, chifukwa amene ndikuona ndine ndekha ndi amene akuyendesa UFO imeneyi. Ulendo wathu mwaona takwera mwamba kwambiri kuti tifike msewu umene wa State House. Sikusanjikatu iya, sikuchikoko betu, sikumzuzu tu ayi, sikumtunthamatuku. Uwu ndi ulendo wa ku Kamuzu Palace. Tikuyenda pang'ono mwamba, ndipo mwayiona bridge iyo
bridge imeneyo ndi imene imalumikizisa ku State House komanso kumbali lodge, koma ife tikukhota papa pa presidential villa. Ndiye chonde musasegule maso ndikungokuwuzani kuti bridge tikuyandikira ndi ya ku State House. Apa tikulowa pa mwayiona ndege yakhangati yakhota mwa invite pamene popo ndiye tikulowa pa presidential villas. Chonde mawu anga ndi asisa pang'ono chifukwa mukuwaona asilikali koma ife tikuwaona koma iwo sakutiona. Panopa tadusa gate talowa. So panopa ndiye segulani maso sopano tiyeni tisike. Musadandaule iyaya Malawi, musadandaule ulendo umene tikulunjika nyumba imeneyo yopanda magesiyo. Nyumba imene ndi kumene kumakumana akulu munyaje wa ziko osatira wache akulu wa meki akulu a NRB akulu a MCP amalowa nyumba imene. Ndiye tiyeni ineyo ndizi kumasulira ndi zimene atazinena wa UFO chifukwa chichewa chake kapena chilankhulo chake tinene choncho simungamve ndi kumva ndine. Akunena kuti alese avule sapato. Zikomo kwambiri kuti mwavula sapato. Tiyeni tiende pang'ono inu muzindisatira ineyo. Ndiye kuno tafika kuno ndi chinyumba chimene anthu amabwera 2 koloko ya usiku bwera kunoko, amabwera ena 3 koloko motero kuti tadikirani. Mwayiona Range Rover yo. Mwayiona Range Rover yo, dikirani. Nditeni filibisale pakona mwa nyumba ino muone amene ati aloweyo. Mwamuona amene akusikayo, mwamuona akulu amene waziko ainyake aziko. Ndiye mwakaona kagali moto akoko izitu akutionesa za pakanthawi uyu asana sankhidwe uyu akuyendera gali moto yachi yakale wasikatu ameneyo uyo akulowa apa ndiye kuti akulowa muchipinda chimene makhala ndima mmene momwe akuti ati amakhalamo mwina 3 hours tena kwatuluke. Ndiye mwaona taona nisa gali moto ina tasundirano ngakhale kuti saationa. Imeneyo ndiye wankulu wa make it ameneyo. Mamona wankuluyo wina yonso uyo nkuluyo bamboyo amene yesu akusika mu gali moto ache amene ndiye ndi wa NRB. Tiyeni tilola kuchipinda limodzi iwo saationa ife tiyeni. Mwaona makompyuta mwaona makompyuta awo olembedwa kuti NRB ena olembedwa kuti make kuti noko katundu yonse ali mwati banje ati nyumba imene isima yasidwa magesi. Akuti ndikuuzeni kuti makompyuta wanda amene akulowesa mu anthu mayina a anthu. Akuti mayina a anthu ena akumapezeka kuti munthu ali kubalaka, munthu ali kuzomba, munthu ali kumachinga kuma chansika chake chili kurumpi. Akunena kuti ngati zulo anthu ambiri olembesa ati alephera sanalembese amene alibe chanzika ati machini awo aazimisa achita freeze kuchokera kunoko. Pamona wankulu wa make tu ameneyo akuyasa kompyuta akuthandizana ndi akuluakulu. Zomwe mabwana aja wankulu wa zikondo wang'ono adakalibe kuchipinda chonchija kunoko sotu kuyasidwa magesi. Ndi nyumba yokuti si yasidwa magesi. Mukuona taone gali moto inayo imene ndi akuluakulu achipani cha MCP nawonso akulowa. Mwamuona si miliki yoyo. Miliki tu ameneyo miliki. akuluakulu achipani ameneyo akumakumaniana kunoko. Motera wakunduza kuti ndikuuzeni kunaya kuti a opposition ngati sasamala basi chawo palibe.
akunena kuti zisankho zija zimene ayambira kulembamo akunena kuti akungofuna kunamiza chabe machini amene achita frizo a NRBwa akuti azasegula akayamba chigawo chapakati kulemba, koma apapa madera onse akumwera a Eastern Region zimene zakungopanga dala. Ati chinyumba chinocho anamba okumanirana mu anthu kale ngakhale SKC ali moyo, ngakhale kuti SKC yo samabwera kunoko amambisira, koma ena awa ndi akumabwera kunoko. Ndi chinyumba chimene pakati pa 7 o'clock kufika 6 o'clock kumakhala apolisi 4, koma usiku kumakhala awiri. Sifache safuna kuti anthu aziwe zimene zikuchitika kunoko. Mukamva palalero tale center ndi inoyo. Motero kuti akuti machini umumu mwalo wakale anthu okwanira 2 million. Ndi machini tadikira ndikaye kali moto bisana ngakali sakuona. Amene onde anthu ofanana ngati amwenye amene amabwera kunoko kumakhala komwena 2 days ali kunoko, kumaoneka ngati zikuoneka ngati ati zakudya mango abweresera konkuno. Akachoka kunoko amaenda straight kukalowa kumpanda, akachoka kumpanda amaenda straight kupita ku airport. Anthu ochokera ku Israeli amenewo. Nditi kama kuuza ni Malawi kunena kuti zisankho zikubwerazi anthu abera, anthu awa akonzeka machini ndi amenewa. Motero kuti makani aja akamapanga akupanga makani aja akudziwa chisankho ichi cha anthu achikonzekera kwambiri kuti achibere. Ndikira nakulankhula mwati akuti ndikuuzeni kuti mulimbe mtima nonse a Malawi. Ndipo mademo amene akubwera a SKC wakuti mutuluke kwambiri. Mademo alipo lachiwiri pa 29 akayambira ku Nsipe, koma lachitatu ndeni mizinda yonse ya dziko lino, kumzuzu pa 30, kulilongwe pa 30, ku Blantyre pa 30, kuzomba pa 30, koma pa 29 poka 29 Okutobala akuti tonse a Malawi tiyeni tikakumane ku Nchewu. Nthawi ino tiyeni tikonzeke tituluke tiyeni tituluke mwa msanga chifukwa akuluakulu asala pang'ono nawonso kuti atuluke munomo. Tiyeni tituluke mwa msanga. Mole bwanji a Malawi nonse amene anali maloto amene ine ndi malota usiku zimene zikundichitikira ine sindikudziwa kuti ndi chani, koma nthawi zambiri ndikalota zimakhala zoona. Ineyo sindikudziwa kuti kodi pa presidential villa papa kuchitika chani, sindikudziwa. Awo anangokhala maloto anga kumene kujako ndatha kuona makompyuta olembedwa kuti NRB, makompyuta olembedwa kuti Meki, komanso ndaonako nkhope za anthu akulu kumene kujako, koma anali maloto. Koma ineyo ndinadalisidwa ndikamalota zimakhala zoona. Motero kuti ambiri tafunsani m'masentamo mufuse kuti kodi anthu zulo alembesa, akuuzani kunena kuti ambiri sadalembese. Kumene koko akumana ndi mikwingwirima, ena padakali panopa alephera kulembesa chifukwa alibe chanzika. Ndi nkumadabwa kuti kodi sono inu a NRB ndi ameki mwakazikisiranji madeti awawa kuti muyambe kulembesa anthu alibe chanzika. Komanso kulilongwe anthu akumayenda ndi zanzika, ena akumazitenga 100, ena akumatenga 50, kumayenda nazo ku 24, kumayenda nazo kulikuni. Ndikumafusa kuti mwamuona uyuyu nkhope iyi mukuiona amene ini ndani kuno. Anthu a MCP atenga zanzika kuchokera ku post office, ndikumayenda nazo ku area 23, ndikumayenda nazo kungwenya chanzikatu. Ndikumafusa anthu kuti tayioneni nkhope iyi mmamuziwa mwini wake.
otero kuti anthu ena ngati angamuziwe munthu akumana kuti uyutu ndi John Lapukeni, uyu John Lapukeni. Ndi zoona inuyo zoona NRB mukutenga ndithu chanzika kuwapasira anthu kumayenda nazo kuchokera ku post office, komanso anthu amene akupita kolembesawo akumayenda pa galimoto ya MCP ngati kuliwonde akumayenda pa galimoto ya MCP. Akabwerako madzulo ndikumatenga ndalama kumapasa maumbonitu alipo. Sindikuziwa kuti imene ndi chisankho kapena masewera. Zonse zimene zikuchitika m'masenta ndi zachibwana. Pakali pano magalimoto a MCP akumanyamula anthu kumakalembesa. Ndithu magalimoto olembedwa kuti MCP kumanyamula anthu atapasa alese ma 3000 ndikumakalembesa. Akathaso kulembesako ndikuabwezeresa kumene atenga. Opposition mukuyenera musegule maso anu awo anangokhala maloto chabe ndakuuza ndikoyambacha. Koma izizi ndi zeni zimene zikuchitika m'masenta. Ndiye sindikuziwa kuti ku presidential villako nyumbayo iliko yopanda magesi, kumene kuli makompyuta, kumene kuli malaputopu. Awo anangokhala maloto. Ndipo ine ku presidential villa sinayambe ndafikako. Komano uyu ndi yufu amene wanditengera kumeneko, ananditengera pakati pa usiku. Koma ineyo ndinabadwa ni mutu wachizirezire, mutu ujawo, mutu woopsa kwambiri umene umaona za mawa. Ndiye ino opposition ngati simusamala pa zimene ndakuuzanizi. Muyiwale chifukwa kuli ma challenges ambiri. Aja apolisi amene amayenera kuti azilandira 90,000 pa siku aja ngakhale ndalama zosana apase asisiraso ili pa 6 akakhala maofficers eniwo amene akulembesawo akulandira 13,500 limodzi ndi ma headmasters a malomo. Malawi Electoral Commission Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Osaiwalira mademu aliko kuchokera pa 29 Oktoba tikakhala kunchewu, pa 30 ku Blantyre, pa 30 bombo kuzomba, pa 30 bombo kulilongwe, pa 30 kumzuzu. Also unaloyankhula kwa Bon Kalindo lero pa 22 Oktoba 2024. Mongo kumbusana paja Bon Kalindo iwo amatenda presidenti abungwe lochedwa Malawi First limene pachichewa Malawi pasogolo, limene iwo mfundo zawo zazikulu ndizoyang'anira Malawi kuti ali ndi ufulu kapenanso ali ndi ufulu oyankhula. Ndipo Bon Kalindo okhala mkulu wa bungwe limeneli amaonesesa kuti chilichonse chimene